Tidzayendabe wangwiro, o tidzayendabe wangwiro, atidzayendabe wangwiro, atidzayendabe wangwiro. Mayi wangwiro adzichepesa, bambo wangwiro amapemphera, believer wangwiro sunga chiyero, wotidzayendabe wangwiro. Mayi wangwiro aopa tchimo, bambo wangwiro amapemphera, atidzayendabe wangwiro, wotidzayendabe wangwiro. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 27 November 2024, malangizo, subtopic kusunga chiyero. Joshua chapter number 23, tikuwerenga verse number 6 ndi verse number 7. Believer, chapter ichi nchodzadza ni minofu, chili nkhani, nchofuna kuchiwerenga chonse, koma nthawi yathu njochepa pano. Joshua chapter number 20, 23, mawu otsogolera: Joshua awachenjeza anthu asunge malamulo a Mulungu. Passage, verse number 6, Baibulo likunena kuti, "Koma mulimbike mtima kwambiri kusunga ndi kuchita zonse zolembedwa buku la chilamulo cha Moses, osachipambukira kulamanja kapena kulamanzere, osalowa pakati pa amitundu awa." Sunga chiyero. "Otsala mwa inu, kapena kutchula dzina ya milungu yawo, osalumbiritsa nalo, kapena kuyitumikira, kapena kuyigwadira." Tipemphere. Mulungu wolungama, mwini chilengedwe chonse, mfumu ya mafumu ndi kalonga wa mtendere, mutilankhulenso Jehova kummawa kuno. Tilimbikitseni, tidzudzuleni, ndipo tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti mamveramvera amaononga, zoimvaimva zimene zimalowa mkutu mwako. Akamanena kuti mwamva, si zonse zili zoona. Kudziko kuno, believer, anthu alumana chifukwa cha mamveramvera. Mabanja atha, mamveramvera. Ntchito anthu achotsana, mamveramvera. Mchipani alumana, mamveramvera. Believer, uzisamala kwambiri ndi zimene wina akukuuza, usamazikhulupirire. Fufudza kaye usanakhumudwe, fufudza kaye usanampange delete, usanamchite futi, usanayambe kunyoza. Fufudza kaye mbali zonse and udziwe choonadi. Ukadziwa choonadicho, mpamene udzaone chochita. Kudziko kuno anthu amadya mfulumira, amakwiya msanga, amakhumudwa msanga, amadzichoka msanga asanafufudze, asanadziwe choonadi. Ndimafuna, believer, ndikukumbutse Choonadi chikabisika, choonadi ngati suchidziwa, udana ndi anthu osayenera kudana nawo. Enawa Mulungu adakupasa ngati anzako oti muthandizane pogwirana manja kupita ku ulemerero. Koma ngati choonadi chikubisikira, bodza ikatsogola kwambiri pa iwe, tamvera, uyambana ndi anthu abwino kwambiri pa moyo wako. Mulungu anakudzusira wina ngati ngelo aime nawe, koma udalumana naye chifukwa cha bodza. Ndikunena ndi ambiri adazindikira atakhadzulana kale. Pempho langa, believer, tamvera, ngati wadziwa ndi bodza, pepesanani, muyambenso kuyendera limodzi. Andisangalatsa ine Aisraeli atatumidwa ansembe, anthu mifuti ili m'manja, amangiranji guwa la chikumbutso? Angamange guwa la nsembe okha Arubeni ndi Agadi komanso Amanase? Aoneka ngati ngopanduka, aoneka ngati aukira Mulungu, aoneka ngati ngochimwa. Tenti kathire nkhondo. Before kuliza mifuti, before kubayana ndi kukhadzulana, adakhala pasi nkuwafunsa, "Why mwamanga ichi?" Ndi adayankha ana Rubeni ndi ana Gadi, "Kumanga ichi sititamanga kuti tiziperekera nsembe, aa, ndi chikumbutso chabe. Ana athu mmawa adzadziwe kuti tinkapereka nsembe kureku, guwalo lakwana lili konkolo. Iyi nchikumbutso chabe." Akuti atadziwa choonadicho adawayamikira. Believer, chikadziwika choonadi, zinthu sizimaonongeka, sizimaonongeka. Ndikunena ndi wina, chifukwa cha bodza adachoka chipembedzo chawo. Ndikunena ndi wina, chifukwa cha mamveramvera adachoka pa group. Ndikunena ndi wina, chifukwa cha mamveramvera zidambalalisa mutu. Ndikunena ndi wina, chifukwa cha mamveramvera adayithetsa banja lake. Ndikunena ndi wina, chifukwa cha mamveramvera adayambana ndi anzake akuntchito. Ndikunena ndi wina, asadafufuze ndikudziwa choonadi, adayigamuliratu ekha ekha kukhala jaji ekha, loya ekha, mboni ekha, ndikupeza chochita ekha, ndikugamula wina, ndikumtsekera kundende. Uyu sindidzalankhula nayenso, uyu ndine sidzayendanso naye limodzi, uyu ndine basi kwate. Believer, mamveramvera amaononga, amaononga. Anthu amabwera kudzakuza, "Mwamva? Mwamva zimene anena anzanu? Mwamva? Mumanena kuti mumankonda, mwamva zimene anena? Mwamva? Mumanena kuti ndi nzanu, mwamva zimene anena kutseruku? Mwamva?" Mumane idzidzi ndedzachuluka kwambiri. Tili mdziko, tili mu nthawi imeneyoyo, nthawi imeneyoyo. Haleluya! Ndiye ndinalangiza dzulo, makamaka patsogolo ndi amene mmakumana nazo. Nanga muli ndi mphamvu, Muli ndi mphamvu yokhoza kunthamangisa wina pa ntchito, muli ndi mphamvu yonchosa wina pa group, ndi amakupeza ninu admin. "Kodi mwamva? Kodi mwamva zimene akuchita uyu? Kodi mwamva? Kodi mwamva?" Haleluya, haleluya! Dzina lanu likuipatu, dzina lanu likuonongeka. Believer, kuonongeka mdzina la Mulungu, tili limodzika. Dzina la Tchale singaonongeke. Hey, munthu yetu ndi atchale ali kutali kwambiri. Haleluya, haleluya, haleluya! Kodi mwamva? Chenjezo langa kwa inu amene mumatenga nkhani kunkanazo kwina, mudzifufudzanso bwinobwino, chifukwa enanu sikuti mwamva, mwinunso mwachita kuuzidwa, ndi mumangokhulupirira zilizonse. Anthu akuti, akuti iwe, anthu muli nadzo umbonizi. Ena mwakhazikitsidwa pabwalo, "Chimene mudanenachi, iwe tanena, udachitenga kuti?" "Ah, ah, ine sindine, koma ndidachita kumva, wina wake adandiyimbira foni. Iyayi, wina wake pa group ndidangomva." Udaona? Udaona? Haleluya! Nzijatu zimene adanena Shadraki wame. Mudamvera uthenga wache wa ame amanena kuti kudziko kuno agaluwa ali mitundu iwiri, kamati itatu ka message ina yake. Shadrack Wama manena choncho kuti wina amauwa ataona. Oh, haleluya! Wina mangouwa, sikuti aona, koma amva nzache kuti ali wa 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 wa, ndiye nayenso amayamba suja wa wa wa, sikuti aona kanthu ayi. Ndiye wachitatuyo amanena Shadrack Wame ati amangokhala kuti nangene ndikhale chete, ndi amangouwa wa ah, ah, ah. Mamveramvera, sadaone, angomva kuti anzanga akuuwa, nayenso ndisakhale chete. Ah, ah, believer, galu amene chamakhala kuti kanthu sadaone, sadaone, ndi zijo makhazikiswa pabwalo zimene wanenazo linazo umboni tondoviro masombo. Haleluya! Mamveramvera, mudzisamala chinthu mukamuuza wina, mudzikhala kuti inunso mwinacho umboni, chifukwa nthawi zina mukhazikitsidwa pabwalo. Ana Mulungu, zikumakhudza kwambiri kuti ena ndinu anthu opemphera, ena ndinu anthu otchuka, ena anthu odziwika, koma mukumalengeza nkhani zopanda nazo umboni. Zimadanitsa. Amafuna awambanitse ana a Rubeni ndi ana a Gadi ndi Amanase ndi mbumba ya Israeli kuti anthu ajayambane. Adangobweresa nkhani, anzanu amanga guwa, guwa yayikulu kwambiri, mmene zikuoneka kuno sangabwerese kupereka nsembe, amene ajagalukira ambapembedza mafano dzamuru. Ambuye akulankhuleni, believer. Chapter number 20, 24 pali nkhani lero, believer. Mchapter chimenechi mukamuyang'ana Joshua koyambirira, akuti akuchita kuwachenjeza mkatimu, mkatimu akuwafotokozeranso chimene ali mkatimu. Mkatimu Joshua akutsanzika chifukwa uchitanenetsa kuti ine ndiye ndakalambadi. Pamene patapabwereza sitingapangenso pakhale sub topic. Ndakalamba, zaka zanga zambirimbiri. Believer, sitikuona mbali yakukalamba kwake, koma tikudalitsika ndi chimene akulangiza mpase chimene Joshua kunena kuti ine nditsagana mukandiyika, nthawi yanga yakwana, manga makolo adamwalira, nanenso ndimwalira. Sikuti akuopa kufako, aa. Joshua atsanzika anthuwa kuti nthawi ina iliyonse chifukwa chakukalambako ndiye kuti ndimwalira. Believer, believer, message iyi, message imandidalitsa kwambiri kudziwa kuti mene ndakalambiramo, ngati bambo anga ndi agogo anga adapita, nanenso ndipita. Kuti ndipita konko, and imfa sakuiopa. Ti agogo tina kumangopa imfa, ndifota kuopa imfa, kusakasaka mankhwala, ndisafe, ndisafe, ndisafe. Akangodwala pang'ono, zimene anganenezo, mene ndikuona ine m'maso mwangamu, matenda wasindadwale kale, iyayi, mwangondilekelera, mufuna kuti ndipite. Kodi adzakuuzani nzeru zina ndani? Mukuopa chani agogo? Malapadinu. Joshua akuchita kwatsanzika anthu ndi langizo imene ili mkati, akuti akuachenjeza kuti azisungabe mawu a Mulungu. Njira ina akuachenjeza ana Israeli kuti ngakhale muli pakati pa mitundu, amene atsalira, believer, sanathereru. Paja Gideoni aja adali pakati pawo, adalumbirira. Padali ena abeti adzukulu tinata Yebusi, Yebusi tidali pakati pawo. Ndiye Joshua kuwalangiza kuti ngakhale muli pakati pa mitundu, musayiwale kuyenda m'mawu. Ndi Chichewa china, mukhalebe oyera mtima, musungebe chiyero, yendani mchiyero, musapambuke, akuti kulamanja kapena kulamanzere. Musatumikire milungu yawa alendowa, musayigwadire, musayipembedze, musayitumikire, chifukwa mukangopanga chimenecho Jehova anyansidwa nanu. Musayiwale, mukasungabe chiyero, ana Israeli, mverani, munthu mmodzi adzapitikisa anthu ambiri. Munthu mmodzi, munthu mmodzi. Mukayendabe mchiyero, munthu mmodzi adzakhoza kulimbana ndi chimbumba cha anthu. Mukayendabe mchiyero, sizidzasoweka kuti ukhale ndi timu yochuluka. Wekha wekha udzakhoza kugweba adani ako ndi kuwaononga. Mukayendabe mchiyero, palibe amene adzaime pakati pano. Khalani oyera, sungani chiyero, phada musachite. Khalani monga Ayuda, musamapange ngati amitundu, musamavale ngati amitundu. Zakudya zinazi ayi, magemu enawa ayi, osamajoyina zilizonse. Sungani chiyero. Believer, lero tikufuna tifukule pamenepa. Ndi topic yayitali yoti tikhoza kukambirana nkhani iyi pa miyezi miyezi. Moyo wa chiyero, mukhalebe woyera, musachoke pamaso pake. Mukhalebe, mukhalebe mpaka chimaliziro. Langizo langa mwapadera, khalani beni woyera, sungani beni chiyero. Believer, langizo imabwera. Joshua amalangiza chifukwa amadziwa kuti pakati pawo pali amitundu amene sasunga chiyero, pakati pawo pali amitundu amene amalambira milungu yakufa, pakati pawo pali amitundu sandziwa Mulungu wa Israeli. Ndi ankalangiza, chonde sungani mawu, sungani chiyero, endani ngati Ayuda, chitani ngati Ayuda, pempherani ngati Muyuda, dzichepese ngati Muyuda. Zinazi zinazi usapange nawo, zinazi zinazi usachite nawo. Amitundu adzichita koma usachite nawo, ena wadzichita koma usachite nawo. Joshua achenjeza, Joshua akulangiza, kuuza Israeli asunge chiyero, asunge chiyero. Ndilize khwere, believer, Mulungu chimene akuchifuna masiku athu ano ndi anthu amene akusunga chiyero. Dziko langa, dziko langa, mayi amvano ali pambiri. Believer, usanditsutse, ku dziko kuno kuli amayi amvano. Ena amatcha kuti amayi adolika, kwina amatcha amayi achigwirizano. Alipo ambiri. And Mulungu, and Mulungu sakusowa amayi achigwirizano, koma chimene Mulungu akusowa ndi azimayi amene akusunga chiyero, azimayi amene sakupambuka kuphatikana ndi amitundu, azimayi amene akudzilemekeza matupi awo, azimayi amene amapembedza muzimu mchoonadi. Alipo ambiri ovala uniform. Muzapeza azimayi ena ali white ndi green pansi, ena ti uniform yathu ndi white, pansi pa ndi pink, ena ti aa, ndi white pansi pa black. Believer, dzima church uniform zilipo zambiri. Ena amavala masheti amanja, ena riayi koma wodula, ena riayi dress dress, ena riayi mpango woyera, ena mayika mpango wa pink, skirt ya pink, shirt ya white. Believer, zonse zija pamaso pa Mulungu zilibe kanthu, koma chimene Mulungu akufuna kwambiri ndi mtima wangwiro. Mulungu akuyang'anayang'ana mtima wangwiro. Believer, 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 udindo Jehova sasamala ayi, koma Jehova kufuna anthu osunga chiyero. Kudziko kuno, kudziko kuno kuli azimayi aphada. Kudziko kuno akamayendesa zinthu mchalichi kumatoya mzimayi uye, ena akamapemphera ngati apa misozi kugwa m'maso mwawo, anthu nkumatiye. Ndimafuna ndilize kwene, ndikuuze kuti mwana Mulungu, Jehova kufuna amtima wangwiro amene amaopa tchimo, azimayi amene amadzilemekeza nkunena kuti ndili pa banja, azimayi amene sangapange phada ngakhale amuna awo ali kutali, azimayi amene sangachoke pamaso pa Mulungu, adzayima benji. Tili ndi azimayi azibwana kwambiri, azimayi olekelera, azimayi osachedwa kuvula kuti kudza azimayi dzina ndibe dziko nunga mabanja aena kutchali chadazipasa maudindo. Zimayendesa kwayala, adazipasa maudindo ndi amayi achigwirizano, koma zimagonedwa kwambiri. Azimayi amene salemekeza matupi awo, azimayi amene ali ndi amuna eni mnyumba mwawo. Pilifa, tamvera, usunge chiyero, usunge chiyero. Olo mamuna ulibe, sunga chiyero, sunga chiyero, sunga chiyero. Ndikudziwa ufuna banja, sunga chiyero. Osakhala maso mwamwamwamwa, sunga chiyero. Kureko sikuyenda maliseche kuti upeze mamuna, kuyenda mominula, aa, tamavala ngati Muyuda. Sunga chiyero. Jehova kufuna anthu osunga chiyero. Jehova kufuna anthu omopa iye. Jehova kufuna anthu odzilemekeza matupi awo, sangapange phada. Ndikunena ndi wina ali pachibwenzi ni mamuna wamwini. Ambuye akulankhule, leka kugonana ni mamuna wanzako. Ndi mzimu wa ufiti, ndi ufiti ukupanga kuipa mtima, kuchoka pa umunthu bwera pa chirombo. Ndikunena ndi azibambo angati amene amagonana ndi akazi anzawo, ndi azibambo angati amene amazembera akazi awo nkumagonana ndi anthu ena. Kanzimu kachiweto chiweto mudzopera azibambo ambiri, chinzimu cha mtonde chidagwira, amakhala ngati katonde, osakhutitsidwa ndi akazi awo. Kutchalitchi ndi akulu a mpingo, adapasa madikoni, amadalira kwambiri ku chipembedzo chawo, koma nganjala mchuno. Zibambo osasunga chiyero amene sadzilemekeza, amavulira tiwana, amatero Pastor Kambiri, ovulira tiwana tating'ono ting'ono. Ndiye kupemphero la Pastor Kambiri akuti tsiku lina konka adzakugwira nadzakugwebeni, adzakugululeni koni mano chifukwa cha chibwana. Ndikulankhula ndi angati amene sadzilemekeza? Sungani chiyero, madala. Mkazi wanu akukwanireni, madala. Sungani chiyero. Ndiyamika Ambuye, udindo wanu ngwaukulu. Ndiyamika Ambuye, abusa amakudalirani. Ndiyamika Ambuye, ndinu otchuka. Funsanga nkumati, muli chiyero mwa inu? Moyo wanu ngwachiyero? Mumamuopa Mulungu? Moyo wanu ngwachiyero? Phada simuchita? Moyo wanu ngwachiyero? Simukupembedza mafano inu? Zimandikhudza, opemphera ambiri m'manyumba mwawo muli dzimankhwala, buli ndondocha. Amapanga bizinesi koma alinso ndi dzituma. Amapanga bizinesi, amapitanso kagwadira mafano. Amapanga bizinesi, koma olo kumunda komweko, pano mvula yamba kugwa, wina wina m'munda mwake mpaka nasing'anga. Baibulo linena kuti Muyuda, sunga chiyero. Joshua kuchenjezana Israeli, musunge malamulo a Moses, zimene Moses adalangiza, endani mmene. Musatumikire milungu ya mitundu, musamatumikire njoka, musatumikire milungu yakufa, musapembedze ndondocha, musamapite kwa asing'anga, musamakhulupirire dzimankhwala. Sunga chiyero, sunga chiyero, sunga chiyero. Ndikunena ndadzitumika ngati amalalikira komanso amachita phada. Sunga chiyero, mwana Mulungu. Nthawi sili mbali yathu, nthawi sili mbali yathu. Ena akamapanga chinyengo ku ntchito, ena akamazembesa zinthu ku ntchito, usamapange nawo, usamapange nawo. Ndinene ndinu anzathu apolisi, musamapange nawo, musamapange nawo. Yesu akubwerapo mpano. Sunga chiyero ku ntchito yako. Ndimati ndilize khwelere ku chipatala, panadolo asamatuluke. Sunga chiyero, sunga chiyero. Salary ikukwanire, salary ikukwanire. Aziphunzitsi, sungani chiyero, sungani chiyero m'mabungwe. Inu amene mumathandiza ovutika, musamapatulenso nsanthu ovutika nzana amasiye. Sungani chiyero, sungani chiyero. Chiyero chikufunika, chiyero chikufunika. Ndinu odalirika, ndinu odziwika. Musungeche, mumpembedze Mulungu muzimu ndi chodadi, chimene Yawe akufuna. Joshua adasonkhanitsa ana Israeli. Joshua adayamba kuwafotokozera Mulungu ameneyi. ndi amene akuthirirani nkhondo. Mulungu ameneyi ndi amene akupambanitsani pa mitundu. Mulungu ameneyi ndi amene adagwetsa mpanda wa Yeriko. Mulungu ameneyi ndi amene adababada Ai. Mulungu ameneyi ndi amene atipangisa tikhale ndi moyo. Tamverani, ana a Israeli, osapembedza mafano, osapembedza izo, musatumikire iwo, osapambuka dzanja lamanja kapena kulamanzere. Sungani mawu, endani mawu. Sungani mawu, endani mawu. Ndikunena ndi wina ngodalirika, ngodalirika, koma chiyero palibe, chiyero palibe. Mzimayi wojijirika kopsa, koma moyo wa chiyero mm -mm. Mm. Adampasa mayina achikunjanso. Ena kutchali chimayi wachigwirizano, koma ali ndi dzina lina, chilandira alendo. Ena mati andi chitsime, mayina achipongwe amenewa chifukwa cha uchimo. Azibambo ena ni njala mchuno, sakura chidya makanda. Ambuye akuthandizeni. Ndi angati amene ndikulankhula nawo simmakhutitsidwa ndi mkazi mmodzi? Aha, chinzimu cha mitala chikukugwirani, chinzimu cha chiweto chili pa inu, chinzimu cha tondetonde chakugwirani, chinzimu cha nkhuku tambala kumangothamangisa mkazi aliyense chili pa inu, chinzimu cha bodza, chinzimu chowombanitsa anthu chili pa inu. Ambuye akuthandizeni, Ambuye akuthandizeni. Ndi ziti pa moyo wanu? Ndikukamba ndina ndivomeza busa, dzuwa kusiya chigololo, dzuwa ndivuta kuti ndisamazembera akazanga. Ndikunena ndena ngachiwanda ndithu, sikati iliyonse amafuna itsate, asaone mkazi amene amanga tsitsi, mtima wawo ba chiwanda, sakhutitsidwa. Aliyense akamona mzimayi amafuna atathana naye. Ndinene pano, ndi chiwanda. Musamageze kuti nzanomo ndi chiwanda choyipa kwambiri chimene chikuchosese pamaso pa Mulungu. Pita kwa adzitumi, kupemphereredwe, akupempherere kuti umasulidwe. Uli mchiwanda chachigololo, chiwanda chosakhutitsidwa. Akazi onsewa ngofanana. Ndikukamba ndino ndi chinzimayi cha mwano kwambiri, sichilemekeza mamuna. Kutchali chodalirika kwambiri, mamuna ake samamulemekeza, koma maulemu onse amapereka kwa abusa, mamuna ake samulemekeza. Ndi chiwanda, ndi chiwanda. Kuteko Chikhristu chidzayambira mnyumba, chidzayambira kubanjako. Mzibambo adzinena kuti ndidakwatira mkazi opemphera. Bambo ali pano ndi mzibambo opemphera, osamangooneka Chikhristu cha mchalichi babababababa. Mukafika ku nyumba kundinu maradio, mawairesi, osagona, kumangonyoza mamuna, kumangotukwana mamuna. Chiwanda. Baibulo inena kuti pakufunika anthu achiyero, osunga chiyero. Mawu awo asachoke pa inu. Muopeni Mulungu, osapembedza mafano, chosazituma zakwasing'anga, siya kulambira zosadya kulambira. Udzakhalabe kapolo wachoncho mpaka naliti? Usiku osagona chifukwa cha business, bwanji ukuzunzika choncho? Ambuye akulankhuleni moyo wa chiyero. Mawa mundilondole. Atate, dziko langa ngokangalika pamaso pano, koma sasunga chiyero. Wina wa iye ndi uyu mwana wanu uyu alitondoviro apayo, akhala kupanga phada pamaso pano. Lero uyuyu, uyuyu athedwa. Nthandizeni mmene alili mu Jehova. Ndikupemphera muchite kummasula uyu, mmasuleni. Pali chiwanda choyipa kwambiri chosakhutitsidwa, chiwanda chosilira, chiwanda chachigololo, chiwanda chakupha, chiwanda chopembedza mafano, chodalira mankhwala, chimene chamkwidzinga mwana wanuyu. Ambuye, ndikupemphera kuti mummasule, akhale mfumu, ayende mchiyero, asunge chiyero, kuti pamene mukubweranso mudzamkwarula dzalo mu ulemerero. Mdzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.